siʻisiʻi pē ʻi he Tonga. Ko e, ʻoku ʻikai ke u haʻu au ko e haʻu ʻo lea. Ko e haʻu atu ke u haʻu ʻo ʻoatu kia moutolu ʻa e faitoʻo. Ko e faitoʻo ko ia, ʻe fai pē he taimi ni ʻo aʻu ki haʻo mālōlō. ʻE tokoni lahi kiate koe. Pea ko e faitoʻo ko ia, ko e ola ia ʻo e taʻu ʻe 10, ʻova ʻi he taʻu ʻe 10 ʻo e ako, ʻova ʻi he taʻu ʻe 10 ʻo e ngāue ʻi he mental health, pe ko e moʻui ko ē ʻatamai. ʻOva ʻi he taʻu ʻe 10 ʻeku ngāue mo e kakai tangata ʻi he domestic violence. Kakai tangata ko eni ʻoku nau maumauʻi e nofo ʻapi, maumauʻi ʻa e vā mo e kakai, vā he lotu, vā mo e matahi. ʻO hangē ki he ngāueʻanga ko ē ʻoku mau ngāue ai, ʻo teuteu ai ke ʻalu ki he pilīsone, foki mei he pilīsone, ʻo haʻu ia mautolu ʻo ʻalu ai ki he kakai. Kātoa e ngaahi meʻa ko ia, naʻe fatu mai ai ʻa e faitoʻo ko ē ʻoku ou haʻu mo ia. Ka kimuʻa ke u talanoa ki ai, ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo tala atu au. Mahalo kuo mou ʻosi fakapikoʻi ʻa moutolu ʻi he sio mai ki he mata ko eni, he muimui mai ʻa Sika pea mo e Seniale, pea mo e Setuata, pea mo e tangataʻeiki faifekau. ʻOku ou siasi pehē ni. Tau siasi. Talu ʻemau kei vale hake ʻe moʻui. Ka ko eni, ʻoku fakaola e lele mai ʻo vale holo ʻia moutolu. Pea ʻoku ou fiefia ke haʻu ʻo vahevahe mo moutolu ʻa e meʻa ʻoku ou maʻu, ʻa e meʻa naʻa mou hanga ʻo teke ai mautolu ke mau ō ki he ʻunivēsiti, mau ako, mau ō mai ʻo vahevahe kia moutolu. Ko au, naʻa ku tupu ʻi he tangataʻeiki, ko e kiʻi motuʻa mei he tangata faiʻanga, pea mo e kiʻi fineʻeiki, ko e kiʻi sioka, ko e kiʻi fefine fie oli, pea mei he ʻuluaki pua Talafisi. Ka naʻe fai hake hoku fakakakato ʻi he paini ua ʻia Vaituʻilua. Pea naʻa mau siasi fakataha pē ʻi he falelotu fakamolemole pea mo e kakai, ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻo sio atu ki ai. Ko e tupuʻanga ia, ʻa mo hoku kiʻi tala nounou pē, ia mei he feituʻu naʻe fatu hake ai au. Ka ko e meʻa ʻoku ou lele mai mo ia, ko e ʻoku ou ui ko e mānava tapu. Pea ko e hā e meʻa ka mou falala mai ai kiate au, ʻeku haʻu pea mo e mānava tapu. Ko au ko e, naʻa ku ako he ʻunivēsiti, ʻoku ʻi ai hoku ngaahi mataʻitohi he ʻunivēsiti. Pea ko e taha hoku mataʻitohi he ʻunivēsiti, ko au toko taha pē ʻa Tonga. ʻOku ʻi ai hoku fakaʻilonga ai. ʻOku ʻikai ke pehē ko haʻaku talaʻehanga mai heni, ka ko ʻeku talanoa ʻi he puipuituʻa ko ē ʻo e mānava tapu. ʻOku ʻi ai ʻa hono moʻoniʻi meʻa, mo hono kakanoʻi meʻa. ʻOku teʻeki ai ke aʻu ki ai ha taha, ʻoku ou loto ke u haʻu ke tau vahevahe. ʻOku ou loto ke u fakalotolahi atu ke teke ai hoʻomou fānau he ngaahi malaʻe ʻoku teʻeki ai ke aʻu ki ai, ʻoku teʻeki ai ke interest ai ʻetau tamaiki. Pea ko au, ko e therapist au, ka ʻoku ui au he kau ui ka vā ko e toketā. Molemole atu ko e ka toketā. He ko hono ʻuhinga ko e taimi ʻoku ou ʻalu ki he inu kava, naʻa ku fakalea mai e tama sekelitali. Ko ʻetau tini eni, ka sio mai ki he tama toketā. Ka talanoa tama toketā ē ki he tama ko ē he tafaʻaki. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e toketā, ko e therapist. Ka ko e hā ʻa e therapist? Ko e therapist ko au, ko e tangata faitoʻo pē au, ko e toketā faitoʻo au. Naʻa ku tupu hake he fineʻeiki, naʻe faitoʻo ʻe he fineʻeiki ʻi he lotu ʻa e kau puke fakatēvolo tokolahi fauria. ʻA ia naʻa tau ui ko e puke fakatēvolo. He ko homau ʻapi naʻe ofi, naʻe tuʻu pē ʻi he faiʻanga basketball. Ka ko e ʻoange ko ē ʻa e ngaahi timi ko ē mei he ngaahi kolo, ʻo puke fakatēvolo pē ʻi homau malaʻe. Homau malaʻe naʻe ko homau leʻo. Pea afeʻi mai pē ki homau loto fale ʻo faitoʻo e fineʻeiki. Faitoʻo mo e fesiʻia naʻe ʻoange mo e kakai tokolahi ʻi he puleʻanga faitoʻo ʻi he fineʻeiki. Ka ko e tupu mei ai ʻa e mānava tapu. Naʻa ku ngāue pea u ako ʻi ʻi Dunedin, ʻi Otago, pea naʻe kamata mei ai ʻa ʻeku nofoa ko ē ʻa e ata ko eni ko ē ʻo ʻetau faitoʻo fakatonga. ʻA ia ko e Mānava Tapu, ko hono uho naʻe fatu ia mei heʻetau meʻa fakatonga ʻatautolu. Ko e meʻa lalahi ʻe tolu, ʻe fā ʻoku nau ngaohi mei ai ʻa e Mānava Tapu. ʻUluaki ko e faʻahinga malaʻe ʻoku ui ko e psychotherapy. ʻA ia ko ē naʻa ku talanoa ko ē ki ai, ko au pē Tonga tangata. ʻOku ʻi ai mo e tolu fefine ai. Taha ai ko e tāupoʻou. ʻOku nau maʻu mataʻitohi ʻi he malaʻe ko ia. Ka ko e faʻahinga malaʻe ko ia naʻe fatu mei ai ʻa e ʻuhinga foʻi lea ko e Mānava Tapu. Ko e Mānava Tapu ko e foʻi lea ʻe taha, ka ko e foʻi lea ʻe tolu. Ko e mana, ko e vā, ko e tapu. Ka ko e hā leva hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga, ko e foʻi mafu ia ʻetau fakakaukau. Ko ʻetau pehē ko ena ko e hā e fakakaukau, ko e ngāue ia ʻa e foʻi tolu ko ē. Mana mo e vā mo e tapu. Ka ko ha meʻa ia ʻaku ko e meʻa naʻe ohi mei he meʻa fakamāmani lahi. Mei he malaʻe ko ē naʻa ku ako ko ē mei ai. ʻA ia kapau leva ʻe ʻikai ha taha ko ē, ʻe hā e fakakaukau, ko e ngāue ia ʻa e Mānava Tapu. ʻOku mahuʻinga ʻa e Mānava Tapu ʻi heʻetau fakakaukau. Ka ko ʻeku ngāue, ʻoku ou ngāue pē ʻi he Mānava Tapu ko ena ko ē ʻoku mou. He ko e mālohi ko ē ʻa e foʻi mafu ko ē, ko e tā ko ē ʻa e foʻi mafu ʻetau fakakaukau, ko e tonu ia hoʻo fai tuʻutuʻuni. Kapau ʻoku ke suka, kapau ʻoku ke toto māʻolunga, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke tuʻumālie, fiemaʻu ke ke milionea, hangē ko hono ui au he kau ʻIngiloka ko e milionea, ko e miliale, ka ʻoku ʻikai ke sili. But why not? Ko ʻetau kei hanu pē ʻatautolu ia ʻi he fua kavenga he lotu, kapau ʻoku ʻikai ke tau milionea ʻo tau. It's possible. Mātiu vahe 19 veesi 20. It's possible. ʻA e meʻa ko e impossible. So, ko ʻeku ʻi heni ke u hanga vahevahe kia moutolu e Mānava Tapu. Ke mālohi homou Mānava Tapu, pe ko e foʻi mafu homou fakakaukau, kae tonu hoʻo fai tuʻutuʻuni. Ke ʻosi ʻilo pē ʻoku ke suka, ka ʻoku ʻikai ke tuku ho kai suka. ʻOku ʻikai ke fakamoʻoni, ʻoku ke ʻosi ʻilo pē ʻe koe, ʻoku totonu ke fakamoʻoni, ka ʻoku ʻikai ke ke lava ʻo fakamoʻoni. Ko e hā? He vaivai. Tā ko e foʻi mafu fakakaukau. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou lele mai he ʻaho ni ke u hanga ʻo ʻoatu kia moutolu e kiʻi meʻa maʻamaʻa. Te ke fai he foʻi uike ʻe taha, te ke fai pē ʻi he ʻaho ni, te ke sio koe ki hono ola pē ʻi he taimi ni. Ko ʻeku ʻā ko ē he pongipongi ʻuluaki, ko ʻeku ʻā ko ē he pongipongi ʻoku fai ʻeku lotu, foʻi laine pē ʻe taha. Fakamālō ki he ʻOtua. ʻEku kei moʻui ke u sio ki heʻeku fānau, ʻoku ʻikai haʻaku mali, pea naʻa haʻaku mali ke u sio ki hoku mali. Pea sio ki he faifekau, mau fakataha. It's about gratefulness. It's about being grateful. Houngaʻia ʻi hoʻo kei moʻui. It's only one line. Ke ke malimali. ʻOku kiʻi malimali mai kau. He ʻoku kamata ke ʻoua ʻoku kiʻi nervous ʻoku ʻikai ke mou malimali. Mou malimali, he taimi ʻoku fai ai hoʻomou lotu. Te siʻi ia ʻana, ʻau. Fai hoʻo lotu ʻi hoʻo ʻā he pongipongi, meʻa fakaʻuluaki ia. Ko e hā? Fai hoʻo lotu. Ko e hā meʻa te mou fai he pongipongi? Poupou. Lotu malimali. Lotu malimali. ʻE ua ki ai. Ko e ngaahi ʻo mohenga. Ngaahi ʻo mohenga. Pea mai mai naʻe kei moʻui e faʻē, ke sio ʻoku ngaahi ʻo mohenga. Ngaahi ʻo mohenga, ko e hā e ʻuhinga ʻo ngaahi ʻo mohenga? You need to hanga create environment. Ke mou hanga ngaahi ʻa e feituʻu, ngaahi ʻa ʻapisiasi, ʻaki hoʻomou fakakaukau, feituʻu ʻoku te fie nofo ai, feituʻu ʻoku ifo ʻa e takatakai ai. So you're doing that, ʻa e ngaahi ko hoʻo mohenga, but you are creating a mindset that you want to live in a good environment. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e ngaahi pē mohenga ke ifo ʻo sio ki ai. It's more than just physical stuff. It's about that too. Ko e tolu ki ai, ko hoʻo inu hoʻo ipu vai. Hydration. ʻOsi fanongo pē tautolu ki ai, ʻa e inu ipu vai, ko e fuʻu meʻa lelei. Ko e inu ko ē ipu vai, ʻoku ne hanga fakapalanisi koe. ʻOku ne hanga hā? Fakapalanisi. Poupou. ʻOku ne hanga fakapalanisi koe. Te ke saiʻia ai ʻi he moʻui ʻoku palanisi. Kapau ʻoku fuʻu lahi hoʻomou ō inu kava ʻa e kau tama tangata, lea ki ai Finemālie kau fefine. Tanga moutolu, hei, kiʻi fakasiʻisiʻi ʻa e inu kava. Kiʻi tuʻo ua pē ā Setuata, tuku ā ʻaho ʻe fitu. So when you drink water, it's about balance. Palanisi ho sino, ka te palanisi mo hoʻo fakakaukau. Ko e hā e fā? Ko e fā ko e move your body. Pe ko e ueue ho sino, exercise. Mou kiʻi meʻa hake ʻo ʻolunga kātaki. Mou kiʻi meʻa hake, kiʻi ueue homou toto. Pea, ko ano sio ki au, mou kiʻi mā, sio ki au. Pau ke mou ueue homou sino. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku move homou body? Ko e hā, move your body. Move your body. ʻOku lea, move your body. Move your body. Kātoa, move your body. Fast. Move your body. ʻUhinga ko ē, ʻa e move homou body ko e ʻuhinga ke mou kiʻi exercise. ʻOku ui ko e MYP. Ko e kiʻi miomio. Kiʻi miomio hake ia. Miomio. Pea te mou fai kiʻi fakamasino ko eni, ʻi he pongipongi kotoa pē, ʻi he move homou body. Pea kiʻi tuki homou nima hema, kiʻi tuki mai, kiʻi tuki nima mataʻu, kiʻi huka ki ai, kiʻi huka ki hē, kiʻi huka ki hē, kiʻi huka ki hē, mio ki hē, mio ki hē, mio ki hē. ʻI falelotu, ʻi falelotu. ʻO ia, ko e pau ke mou ueue homou sino. Ē? ʻA ia ko e exercise, ʻoku ʻikai ke sai pē, ʻikai ke ngata pē heʻene sai ko ē kia moutolu. But you creating ʻa e fakakaukau, ʻoku fiemaʻu ke ke move away mei he foʻi lifestyle ko eni. Ke ke hiki ā Setuata mei he faikava tuʻo fitu, ʻo tuʻo ua pē. Ka te mou hanga leva ʻo tānaki mou meʻa ʻa mālō. Ka te mou tānaki leva ki ai ʻa e meʻa ko e mānava. Ko e fatongia ʻa e lea ko e mānava tapu, ʻoku ʻi ai e foʻi lea ai ko e mānava, ē? Mānava tapu. ʻOku fengāueʻaki ʻa e ʻatamai, ka mo e mānava. Ka te ke control pe te ke hanga pē ʻo pule ʻaki hoʻo mānava ʻa e meʻa ko ē. Te hanga tātou e meʻa ko ē. Mo e lahi ʻa e meʻa ko ē ʻoku haʻu ko ē ki hoʻomou fakakaukau. ʻA e hā? ʻA e misinale, ʻa e totongi e pila ko ē ʻapi, totongi e rent mo e hā fua, ʻave fānau ki he ako, lahi e ʻalu ʻa e motuʻa ʻi ʻUkava, kātoa ʻa e ʻū meʻa ko ia he, ʻoku ngāue ai ʻa e tā ko ena ko ē ho mafu, ʻalu ki ʻolunga, uesia ai ho neave, ho neave ʻoku ne hanga fekau kātoa ʻū meʻa ko ia ke hoko. Tā ho mafu, tā vave. Lele ho toto, lele ho suka. So ko e ʻū meʻa ko ē. Te ke puleʻi kotoa ai pē mānava meʻa kātoa. Toki hahaka hake kau saienisi ko ē Uēsite, ʻuluaki pē hono fai he kau Siaina, mo e kau ʻInitia, mo e kau meʻa ko ia. Toki hahaka hake. Ko eni ʻoku aʻu mai ia ki Vaimoʻui. Vaimoʻui, hanga ʻoatu mo e meʻa ko eni ke mou moʻui mei ai. Ke mou fai e mānava ko eni, mou practice. ʻOku ui e practice mo e exercise ko e faitoʻo. ʻA ia ʻoku pehē ni. ʻI he pongipongi, sai naʻa ku fanongo atu ki he talanoa ʻa Miriami mo e meʻa kau haka, kau fakamasino, ko e mānava ko eni, ʻoku ui ko e mānava afi, ʻe fai ia he pongipongi, ke ne hanga fakaivia koe. Fakaivia koe. Ka ke fai ia ʻi haʻo ʻalu exercise. ʻE tō exercise ke fai mānava. Ko e mānava afi, mo kiʻi ʻunu pē ke vā mamaʻo, ka fai ka fangu ihu, ko e fangu ihu. Hangē ko ha fangu ihu pē. Te mou kiʻi, homou kete, te mou kiʻi ʻOku ʻikai ke clear mo hono ʻosi ʻoku. Mo kiʻi ʻai, mo kiʻi fangufangu ange, kiʻi fangufangu. ʻAi te ke hanga ʻo kamataʻi mei lalo mei, ē? ʻOku ke hanga ʻo activate ʻe koe ia mei ho muscle ko ʻo koe. Haʻu ʻa e ame, ē? ʻOku kiʻi, te ke fai ko ua noa, ē? Ke pehē. Mo kiʻi ʻai ange. Taha, ua, tolu, fā. Taha, ua, tolu, fā, nima, ono, fitu, valu, hiva, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Fai atu ā. Okay? It's about practice. Mou practice e mānava afi e pongipongi. Te ke fai, te ke tuʻo 20 hoʻo fangu iho ʻataʻatā pē, ʻo ke puhi atu, ē? ʻOsi he tala ko eni, e mānava afi. Ē? Te ke fai tuʻo 20, ko e mānava tuʻo 20, puhi ki tuʻa, exhale, ʻalu ki tuʻa, tuʻo 20, tuʻo tolu. Okay? Tuʻo fiha? Tuʻo tolu. Ko e taimi hoʻatā, ʻe mou fai leva e mānava ko eni. ʻOku ui ko e mānava vai. Ko e vai ʻoku ʻaonga ki he hā? Palanisi mo tō. Te tau ʻalu pē ke tau ka. Sai, ʻoku pehē mānava ko ia, te ke mānava tuʻo fā. Ke u lau ki ʻolunga, ʻoku fā, fā, ʻoku fika fā, fā, ē? ʻA ia ko hono ʻuhinga te ke mānava ʻi loto, taha, ua, tolu, fā, ua ki tuʻa, fā, tolu, ua, taha. ʻOua te ke mānava talitali ai, mānava nunu ke lau, ʻa ke tukuange, ʻoua te ke tukuange ʻalu talitali mei lalo, tukuange pē, ʻo he taimi te ke lau ai. Ē? ʻOku ʻi ai fakataha ange pē. Ke u mānava atu mo ihu tukuange atu. Ke u mānava ʻi loto. Taha, ua, tolu, fā. Tukuange, fā, tolu, ua, taha. Mānava ki loto, taha, ua, tolu, fā, tukuange, fā, tolu, ua, taha. Pause. Mānava ki loto, taha, ua, tolu, fā, tukuange ko mo ihu pē, fā, tolu, ua, taha. Te ke fai tuʻo 10 e mānava ko ia, ʻi he taimi hoʻatā. Mole taimi ko ē ʻoku ʻalu ake ki he hoʻatā, ʻosi kamata ke lahi e ʻū meʻa fakakaukau. ʻE hangē pē haʻo inu ko ē ha itu vai. Ke ne hanga fakapalanisi ho sino. Ke ne hanga holoki ʻa e tā ko ē ho neave, ke ne hanga holoki ʻa e lele ko ē ho toto. He ko e taimi ko ē ʻoku ke hanga fakatokangaʻi ko ē ʻoku kamata ke ʻalu e toto ia ki ʻolunga. Ē? Ko e mānava vai. He aʻu ko ē ki he poʻuli, ʻosi ko hoʻo kai, te ke tonu hoʻo mohe, ʻosi tokoto ko ē ki he mohe. ʻOku ui ia ko e mānava kava. He ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai ko ē mo e ngaahi hoa ko ē inu kava, ʻa ʻenau ō mai ʻo mohe ko ia, ʻa ia ʻi heʻenau tāngulu longoaʻa, mo e mohe mate. So, ko e mānava kava, ʻoku ui ia ko e mānava kava, ko hono ʻuhinga ʻoku ne hangē ia. Relax. ʻA ia ko e hā leva e mānava kava, ʻoku fā valu ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku ke mānava ki loto ʻi he foʻi lau ʻe fā, tukuange ki tuʻa ʻi he foʻi lau ʻe valu. Ē? Kiʻi ʻai ange pē ke lau. Ē? Ka ke toki practice. Ke u mānava ki loto, taha, ua, tolu, fā, mo mānava foki. Ē, tukuange ki tuʻa, valu, fitu, ono, nima, fā, tolu, ua, taha. Mānava ki loto, taha, ua, tolu, fā, tukuange ki tuʻa, valu, fitu, ono, nima, fā, tolu, ua, taha. Pause. Mānava ki loto, taha, ua, tolu, fā, tukuange ki tuʻa, valu, fitu, ono, nima, fā, tolu, ua. ʻOua leva te mou mohe, te ʻosi. ʻOua te mou fai ʻa e mānava kātoa ko eni fakaʻangataha. ʻUhinga pē ʻoku ʻai pē ia, tuku atu pē ʻe au, ke mou ako. Ka mou toki fai ia, ʻi he taimi efiafi, ʻa e mānava kava, ko e hā e hoʻatā? Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e hā leva e pongipongi? Mānava, ē? Ko ia pē, ko ia pē kāinga. ʻUluaki, ʻā he pongipongi, fakalotu. Ua ki ai. Tolu ki ai. Fā ki ai. Ngaungaue. Nima ki ai. ʻE, okay. Pea ko e ono ē, ko hoʻo ʻimi ki he cold shower. Cold shower. Taʻu eni ʻe tolu ʻikai ke hao ha ʻalu cold shower. ʻOku ou peisi ʻi Christchurch, ʻoku ou peisi ʻi Christchurch, ka mou ʻosi ʻilo pē ʻa Christchurch, naʻe toki ʻosi atu ko eni ʻa winter, ʻoku aʻu nautolu ia ki he tikilī 0. Kei kaukau pongipongi pē. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku mou fakamomoko ai? ʻOku ou ui ko e faitoʻo momoko. ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo fakaivia hoʻomou ivi maluʻi ko homou sino. Immune system ko hoʻomou. Manatuʻi e Kōviti, ʻa e talamai ko ē he Kōviti, ke hā mo e mānava mo e meʻa. Fakaivia moutolu. Hoʻomou immune system. Immune system. ʻE vaivai ko hoʻomou immune system ʻoku hūngofua ʻa e puke ka moutolu. Hoʻomou kaukau momoko, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakaavaava e ngaahi halanga toto, pea mo e uoua, pea mo e vein ko moutolu. ʻOku lahi e ngaahi benefit. Kau hanga ʻo tala atu kia moutolu ʻe pehē ni. Kaukau pē koe ʻi ho kaukau normal, warm pē, ē? Kaukau warm lelei pē koe. ʻE lahi ʻalu pē ki he ʻosi, sekone 10 pē kuo ʻosi, ʻano tataha leva ke momoko. Tataha leva ke momoko, pea ke toki ʻoiauē leva ki loto, ē? ʻOku sai pē ke ʻoiauē. ʻOiauē. Hā, nā te mea. You know, te ke kamakamata pē ai. Sekone 10, ʻa hoko, ʻai fatongia ʻe tolu, sekone ko ia, 20. Ē? Ka ʻe tuʻu ʻi hoʻo fakakaukau. ʻOku fie ʻosi hoku suka, ʻoku fie ʻosi hoku toto māʻolunga, ʻoku ou kei fie moʻui, ke u sio ki hoku kiʻi mokopuna heʻene mali. Fiemaʻu ia ke ʻi ai hoʻo taumuʻa. ʻOku ou ui ko e koula. Hā e meʻa ʻoku ou ui ko e koula? Ko hono ʻuhinga he ʻoku ifo ʻete tui hoto teunga koula. Something ʻoku realistic. Something ʻoku te fie sio ki ai ʻi heʻete fakakaukau. ʻA ia ko e hā leva hoʻo koula? Kapau ʻoku ke fie moʻui, te ke moʻui. Fokotuʻu ʻa e koula ko ia ʻi he, ʻō, ʻoku ou fie moʻui lelei. ʻOku ou fie ʻosi hoku suka. Ke u sio, ke maʻu mataʻitohi hoku kiʻi mokopuna. Ka ko hoʻo ʻalu pē ki he saoa, neongo ʻene momoko, you control them. So you are learning to control. Meʻa kotoa kapau te ke lavaʻi e momoko pe ko e coldness, te ke lavaʻi pē ngaahi meʻa ke haʻu. Tau mai ha foʻi lau mai ʻa e motuʻa ko ē, mai. You don't care. He mālohi ʻa tā ko ē ʻa e mafu ko fakakaukau. Kātoa e meʻa ko ia, practical, ʻoku ou ʻoatu ko eni. If you do this consistently, ʻi he ʻaho kotoa mo e taimi kotoa, ʻe hoko leva ia ko e habit, hoko ia ko ho anga. Ka ko ʻene hoko ko ē ki ho anga, hoko leva ia, ʻe fakasino leva ia. Pea ʻikai ke mou toe mate moutolu. Ko ia pē ka kiʻi meʻa pē ʻoku ou lele mai mo ia, ʻi he ʻaho ni. Ka ʻi he kimuʻa ia, ko e fiemaʻu ke fakamālō atu kimoutolu, mou ʻomai ki taimi kiate au, ʻe haʻu ʻo ʻoatu, ke faitoʻo ena, ʻoku ui ko e mānava tapu. Pea ko hono fekau ē, mānava ki he tahi. You breathe into the deep. Mānava ki he tapu. Ko e ngaahi meʻa ʻoku faingataʻa. You just breathe in it. Kapau ʻoku ke pehē ʻoku faingataʻa ke ke toe sai ho kanisā. Tokolahi e kau kanisā kuo nau free of cancer. Stage 4. Ko hono ʻuhinga ko e hā? Ko ʻenau fakakau ai e ngaahi meʻa ko ē. Fiemaʻu ke ʻinasi ho taukakai. Ko eni ʻoku mou ʻilo ki ai, it's up to you now. Ko ia pē, mālō ʻaupito, ʻaupito. ʻOku ou hāteni lolohea, Mānava Tapu, Pāʻotu International. Mau ka heu, ka mai, ka mai, ka mai. Ia, heu, ngai. Ke u hūfanga pē he fakatapu. ʻOku puli e ʻamu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Moʻoni. ʻOku ʻi ai ha taha foʻou ʻa Haʻateni he efiafi ni. Ko e ngaahi tapa kehekehe ʻo e feohi, ʻoku faʻa feohi ai mo ia heni. Pea pehē ki he ʻAlo ʻa e Tuʻi Tonga. Ka ko e koloa ko ē ʻoku ʻomai maʻamautolu, Pāʻotu International, ʻoku fakafofonga atu maʻa e ʻEiki Faifekau pea mo e Setuata mo e Siasi, ʻe fakamālō mo loto houngaʻia. Ko e koloa ko ē ʻoku mau ʻinasi ai he ʻaho ni, hangē ko e ngaahi fakakata. Ka ko e meʻa naʻe maʻu pē ha ʻaho ʻe taha. Ko e meʻa ko eni naʻe ako ʻi he taʻu lahi. Ka ko e koloa ko eni ʻoku mau taʻetotongi mautolu he ʻaho ni. Ko mautolu, ʻoku tefito mei ai, te te mau sai pē he ngaahi fokoutua ko ē ʻoku mau fakaʻatamai ʻoku mau fihia. Ka ko e faitoʻo ē naʻe lava ai e Siasi ʻo ʻikai ke toe feilaulau. ʻA e faʻahinga faitoʻo ko ena ke mālohi ʻa e mafu e fakakaukau. ʻOku mau fakamālō atu. Koeʻuhi ko hoʻo fie ʻafio mai he ʻaho ni. ʻOku tonu pē ke pehē. Koeʻuhi ko e koloa ko ē ʻoku mou ō mai, ʻoku toko ha foʻou eni ʻa moutolu. Taau ke mou foki mai ʻo ʻomai e koloa ko ia. ʻO fakafoki mai ki he Siasi, naʻe ʻaonga pē Siasi kia kimoutolu. ʻI he ngaahi tapa kehekehe ʻetau fononga ko ia ʻoku fakamālō atu he ngāue ʻoku fai. Mau talamonū atu, Pāʻotu. Tau ʻalu mo e Laumālie ʻo e ʻOtua Māfimafi. Ke ʻoua naʻa ne tukuange koe naʻa ke hē ʻa e fononga. ʻA ne puke nima koe ʻo tākiekina ha hala ʻe tau fonua ai, ʻa e ngāue ʻoku ke fakahoko, ke moʻui ai haʻatau tokolahi ʻi hotau kāinga Tonga. ʻOku pehē mau fakamālō atu koloa ʻoku mau ʻinasi ai, pea mo ʻemau talamonū atu ki he fatongia ʻoku fai. Mālō ʻaupito. Ko e kiʻi meʻa ʻe taha ʻoku ngalo. Fakamanatu atu ko ʻetau ako tapu,